Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 Okay FM. Gusto ko, okay ka. Nagandabay ka mo sa OKPM, miyembro ka na KBP, kabisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, 10 minuto bago mag alas 7 ng aga. Ano daw banwan? Ang pagdisarolyar ka nangingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan sa 97.5 Bangon OK FM. Mga tugang, good morning. Ini po ang sinong amigo sa radyo, si Dave Aduliano sa programang Ano daw banwaan. Nagtalikod na ang taon 2020. Naglaog na po ang taon 2021 na pinagkasabing panibagong paglaom. Asin man pag-asa kan mga Bicolano, asiri man kan mga Pilipino sa interong nasyon. Ako na naman si Bangungot, kadimalasan na sinaputakan nakaaging taon. Ngunyan man lugod na 2021 dahil na sa puon at mga bagay na yan, alagad akong talagang dahil maibitiran na ang ibang kadimalasan sa puon tagiraray ngunyan na 2021, dapat ang mga Pilipino nakanood na ning leksyon sa mga bagay na sinapot ka nakaaging taon. Nagapon ang pagsakit kay mga Pilipino kan ideklarang pandemic na ino pong COVID-19 na nagpasakit sa milyon-milyon na tao sa enterong kinaban. Kundi kung sa ibang nasyon udok sabot na inako ini, kita mamagadigdi sa Pilipinas na taranta saka naging overacting, nagpaka-ignorante sa pagsabat kang problema. Kanaan COVID-19 na makalaog sa Pilipinas, may saro sa nang nag-positive sa sarong barangay, enterong una mo may gira na pinapadarahan ng mga militar asin haros gabos na lagbasan, binabantayan. May nag-positive nga sarong taho na anhuna entero ng barangay tatamaan ka na COVID-19. Ana sunod na ginimo ka na sa tuyang gobyerno, knockdown na sa enterong Pilipinas. Haros lao muna ang gabos ng mga Pilipino dahil natugutan magtrabaho, dahil natugutan magruluwas ng harong, asin ipinasunod ang pinagapod na stay-at-home policy. Ano na kang gobyerno maagwanta kita, kararasyon sa satuyang mga kaymanwa na satuyang pinagralaom, ay naisipan pagkang gobyerno magtagaman ng milyon-milyon para duman sa amelioration fund. Ano nangyari? May natawan ng 5,000, may natawan 7,000, may natawan na 10,000. Imbes na gamito na para sa pagkakanasiman ikabubuhay, pig para irinom ng arak, an ibaman ipigsusugal. Iyan ang ugali kan mga Pilipino pag natatawan ng kwarta. Kaya si solusyon na sa problema, dahil man talaga nakataba nga imbes lalong naglakma ang ekonomiya kang Pilipinas. Huli sa dahil pagtugot na kita magarluwas ng arong, biyong naglakma ang mga negosyo, sinaros bangkarote sa tuyang gobyerno, gulpian nagtios, gulpian nawaran ng hanapbuhay, gulpian nawaran ng trabaho saka nagkagurutom. Nasagod ko niyan, sinasakit pa kitang resolveran na problema.
Pero pika para urotro kang gobyerno, simple sa naman ang solusyon sa problema. Maghugas ng kamot, magsulot ng face mask, kasin man magsulot ng face shield. Ay kung nagdali-dali ng solusyon na yun dahil tangani kayang gibuhon, o dyan baga sa mga barangay, kadakol kang nakakailing na mayo man ng face mask, mayo man ng face shield, mabuyo man magsulot ng face mask, yaon sila sa kuko, dahil nakakaabot sa nguso, siri man sa dungo, magsulot man ng face shield, halos ginigibong turban, kan sa tuwing mga kanunwa, tagaro abang gabat sa buot na magsunod sa tamang protocol kan DOH. Kaya po ang panglatubon kan mga pulis at mga Pilipino para makanood kaning simpleng disiplina. Kung ang kakakaniit na bagay na ipinapasunod sa tuya, day tangani kayang gimuhon, day kita kaya magsunod, lalo na nga day ta maresolbera na problema. Ining panibagong COVID-19 na ansabi lalong madaraning grabing maray na peligro sa salud kan mga Pilipino. Sa hiling niya mo, inimadali sa naman solusyonan. Kung ang grabe ka simpleng pangapudang kang gobyerno, sunodun ta. Magsulot ng face mask, magsulot ng face shield, ugalion ang paghugas ng kamot, paghugas kan sa tuyang mga saniri, asin man pagsunod sa tamang health protocol na ipinapasunod kan gobyerno. Ay kung ano mga bagay nini, dahil ta kayang sunodon, ilalong dahil ta maresolbera na problema. Mayo man ibang makakataon nga solusyon ka na problema ini, kita man sa mga Pilipino. Kita nagtutubod sa kasabihan na sungay mo, suong mo, bontot mo, hila mo. Ano daw banwan? Ang pagdisarolyar ka nangingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkua kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan? Sa 97.5 Bangon OKFM. Gusto ko, okay ka. Yayain na si nanay at tatay, bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko. O anong galak sa regalong matatanggap kay Ninong at kay Ninang binili sa CBS